Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau tutoriel. Donc c'est un tutoriel cuisine, donc j'ai voulu en faire une autre parce que déjà c'est beaucoup demandé. Et puis j'ai voulu en faire une un peu plus complexe avec un peu plus de détails. Donc c'est en collaboration avec Kenzouillee de la chaîne Chagnol. Je sais pas si je l'ai bien prononcé, je suis désolée. Donc je vous laisse avec la suite de la vidéo.